والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه وأسراره وخصوصياته وكراماته في الدين والدنيا والآخرة. وكما يحرم الظلم يحرم الإعانة عليه ولو بكلمة. قال عليه الصلاة والسلام: من مشى مع ظالم ليعينه على ظلمه أزل الله قدميه عن الصراط يوم تدحض فيه الأقدام. وقال أبو هريرة: إذا كان يوم القيامة نادى مناد: أين الظلمة وإخوان الظلمة وأشياع الظلمة؟ أين من لاق لهم دواتا وبرى لهم قلما؟ قال: ويجمعون في تابوت واحد، ثم سيق بهم على رؤوس الخلائق إلى جهنم. ورفع بعضهم إلى النبي صلى الله عليه وسلم. قال الأئمة: بلغنا أنهم يرون أنه ليس أحد أشد عذابا منهم لما يحل بهم من ضيق التابوت وشدة العذاب. Sebagaimana diharamkan berbuat zalim, berdosa artinya haram tu, maka haram pula berdosa jua menulungi urang nang zalim, walaupun hanya sebatik pandir, hanya sekalimat. Jadi mun kita menulungi urang di dalam berbuat dosa, jadi kita takena jua dosanya. Menunjukakan tuh, kaitu ja, tuh. Bikalimatin kan, dengan satu kalimat. Sebagaimana apa ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar sidin, barang siapa bejalan lawan urang zalim, tujuannya untuk menulungi atas kezalimannya, maka Allah akan menggelincirkan kedua belah batisnya di atas Shiratal Mustaqim di hari di mana tergelincir pada hari itu oleh seluruh, artinya napa? Batis-batis urang nang berbuat dosa dan kesalahan. Jadi artinya tagugur ke neraka jahannam, menulungi aja, ganiakan unda. Nah, nang digani ini urang handak berbuat zalim, terkena jua kita dosanya. Nah, mengganiakan urang nang berbuat baik, dapat jua kita pahalanya dini. Ganiakan aku kawin jar. Nah, mengganiakan nih kita. Nya handak bebini pang, ganiakan aku jar ka pembatuan, nah berdosa nih surang. Jadi lihat-lihat dulu kita menulungi urang lagi nih atau meantarakan urang. Baojeknya lawan kita. Antarakan aku jar ka Kodapel. Nah. Surang aku maantarakan, nda jar. Inya pang jar, baojek nda tahu aja gawiannya kaya apa. Nah, jangan tuh kita. Nah, nulungi urang zalim jangan. Nah, ini. Dan riwayat daripada Abu Hurairah, apabila kena hari kiamat, maka ada panggilan. Maka di hari kiamat itu ada panggilan. Mana urang-urang nang berbuat kezaliman? Mana kawan-kawannya nang berbuat kezaliman jua? Mana nang membantu terhadap kezaliman? Mana urang nang artinya menyiapkan bagi mereka tinta, meminjamkan bagi mereka pena. Nah, sampai ke situ. Mana urang nang menolonginya, mana membantunya, barataan. Kemudian sesudah itu dikumpulkan di dalam satu peti, nang banyak nitu urangnya dibuat dalam peti, uma dihinyik lalu nitulah. Nah, tuh. Kemudian artinya dibawa dengan mereka di hadapan urang banyak menuju neraka jahanam. Wah, lewat peti deh. Di dalamnya napa bubuhan nang zalim, bubuhan hantu situ. Nah, itu. Akhirnya di akhirat tuh bubuhan nang zalim tuh hati-hati banar. Nah, dan telah artinya apa yang diriwayatkan Abu Hurairah itu sampai kepada Rasulullah sallam. Dan telah menyatakan ulama bahwa telah sampai riwayat kepada kami, ulama berpendapat dan berpandangan tidak ada siksa yang lebih berat bagi seseorang daripada urang nang zalim. Kenapa? Karena daripada sempitnya peti itu dan sangat beratnya azab. Nah, ini urang nang zalim. Tahu ja kalo semalam makan hak urang. Mangakat tanah urang. Zalim lawan bini, zalim lawan laki, zalim lawan anak, zalim lawan kuitan, zalim lawan siapa aja. Kesian anak nitu, bejaja wadai. Nah, abah kadada maongkosi. Nah, abah kadada mambarii duit. Sekolah kada sekolah inya. Jaja wadai kesian. Nah, abahnya tu kena di mana kampung babini. Nah, di mana ada anu singgah itu babini urang kana. Iih. Cuma babiniannya ni hakun jua pulang nah ini mauk banar. Rupanya ada ilmunya kah, napa kah tu dina. Nah, ini ya kah. Yang ongkosnya kada sorang. Nah, hakun lah ikam lah balaki bubuhan babinian mun kada maongkosi lawan sorang. Nah, coba mun balaki lawan Udin, nyata Udin maongkosi. Nah, ini. Baik lawan Udin ya kalo nyata nyaman. Nah, ini ya kah. Wa dzakara Abu Sabramah anna Munkaran wa Nakir ataya rajulan ila qabrih wa qala inna daribuka mi'ata darbatin. Faqala al-mayyitu inni kuntu kadza wa kadza wa tasyaffa'a bi ba'di a'mali hatta hatta anhu asyran. Thumma lam yazal yatasyaffa'u hatta hatta al-jami' illa darbatan. Fadarabahu darbatan faltahabal qabru alaihi naran. Qala lima darabtumani? Faqala mararta bimazlumin fastaghasa bika falam taghishu. Nah, bahwa malaikat Mungkar dan Nakir datang kepada seseorang di dalam kubur. Lalu ujar malaikat Mungkar Nakir itu, kami handak memukul ikam dengan 100 kali pukulan. Lalu ujar mayit itu berucap, aku melakukan kebaikan ini, ini semasa hidup. Dan ia menyatakan dengan sebahagian kebaikannya itu, sampai malaikat Mungkar dan Nakir itu tadi mengurangi hukuman sampai jadi 10 kali pukulan aja. Kemudian si mayit itu tadi pulang artinya memohon untuk dilepaskan daripada siksa karena ia melakukan kebaikan, maka malaikat Mungkar dan Nakir tadi melepaskan akan seluruh pukulannya kecuali satu pukulan. Lalu dipukul oleh malaikat Mungkar dan Nakir urang itu tadi. Lalu kuburnya benyala api. Lalu ujar nang dalam kubur tadi, "Kanapa ikam mamukul aku?" Lalu jawab oleh malaikat Mungkar dan Nakir itu, "Ikam bajalan lalu malihat urang dizalim, lalu minta tulung lawan ikam, kada ikam tulungi." Nah, ini aja. Minta tulung, inya. Minta bantu, "Tolong, tolong," ya kah. Nah, ikam kada menulungi. Nah, fahadza halu man lam yansuril mazlum ma'a qudratihi ala nasrih. Keadaan urang nang kada menulungi urang nang dizalim, sedangkan inya mampu aja menulungi, kada ditulunginya. Kaya itu sudah dipukul di dalam kubur. Lalu di sini perbandingannya macam apa? Fakaifa halu zalim, urang nang zalim itu macam apa? Nang kada menulungi urang zalim ya sudah, artinya dipukul di dalam kubur macam itu. Nah, Ya pada ikam, sanggupkah nulungiakan urang nang dizalim? Tulungi ja ulun jar, ya kah? Nah, ya minta tulungi aja nah, ya Pak. Ulun dipukuli laki ulun tarus jar. Nah, ongkosnya kada jar, dibarinya duit kada jar. Ya kah? Tulungi ja ulun jar. Nah, kayapa ikam? Kada menulungi? Kan? Aban kadada pang ini. Wa qala ba'du ra'aitu fil manam rajulan mimman yakhdimu sulmah al muqasin ba'da mautih wa huwa fi halatin qabihatin. Ada urang wali bamimpi, bamimpi seseorang. Seseorang nitu gawiannya membantu urang nang zalim. Ya kah? Nah, mintai duit urang, memeras urang, atau dengan cara lagu kaya ini kaya itu. Tujuannya artinya apa? Ya, meminta duit lah. Jolih mangalihakan urusan urang, manyanyuk-nyanyukakan urang dalam beurusan. Ya, itu saya, ya kah? Itu pelaku-pelakunya. Nah, itu buhan artinya nang, ya kah? Pejabat tuh persatuan janggut labat. Nah, ini. Ya kah? Nah, ini nang kada, apa ngarannya, nang mangalihakan urang ni kan. Nah, sesudah mati fi halatin qabihatin, keadaan artinya apa? Nang ngeri luar biasa. Nah, faqultu lahu ma haluka, kayapa keadaan ikam? Nah, faqala syarru halin, keadaanku nah kaya ini pang. Ya kah? Ngeri. Nah, ini. Faqultu ila aina sirta? Faqala ila adzabillah. Kemana ikam pulang imbah ini? Jadi inya menjawab, aku menuju azab Allah. Faqultu ma halus sulma inda rabbihim. Urang-urang nang zalim kaya apa? Nang ditakunikan nang bamimpi ini urang nang membantu aja, nulungi aja. Nah. Lalu kayapa urang-urang nang zalim? Nah, qala syarru halin. Urang nang zalim itu ngeri banar keadaannya. Ama sami'ta qaulahu azza wa jal. Ikam kada tahu kah di Quran itu Allah menyebutkan, napa ujar Allah? Wa saya'lamul ladzina zalamu ayyu munqalabin yanqalibun. Tahu ja tuh kena urang zalim ke mana inya kena tempatnya. Maka itu ja Tuhan berfirman tuh. Jaka istilahnya urang tuh nyatakan ancaman, kena tahu ja rasa. Nah, mulai kaya itu, kaya itu ja Allah Ta'ala menyatakan urang zalim, tahu ja tuh kena rasanya. Nah, itu akibat zalim. Nah, bah ini pang zalim ini berat banar ya kah? Nah. Wa hukiya annahu jaa khayyatun ila Sufyan as-Sauri faqala inni akhitu sauba sultan afatarani min a'wani zulmah. Faqala Sufyan bal anta minaz zulmah. Bal anta minaz zulmati anfusahum lakin a'wana zulmah may yabi'u minkal ibrah wal khayut. Ada urang tukang jahit datang kepada Imam Sufyan Sauri, "Guru, ulun ini menjahitakan baju urang nang jolim." Gawiannya tu jolim. Nah, mun pandangan pian lawan ulun ni termasuk urang menulungi jolim lah ulun ni. Apa ujar Imam Sufyan Sauri? Kada, ikam termasuk urang nang zolim lawan diri ikam sorang. Kada termasuk urang nang membantu jolim, kada, ikam zolim lawan diri ikam sorang. Nah, jadi Imam Sufyan Sauri nang membantu urang nang zolim nitu adalah urang nang menjuali jarum, apalagi benang lawan ikam itu kapas kainnya. Nah, itu termasuk nang membantu jolim tuh. Adapun ikam zolim bebujuran, kada nang membantu jolim, kada, jolim bebujuran ikam. Nah, ini. Itu akibat menjahitakan baju urang nang gawiannya jolim. Nah, itu cahaya kita. Menjahitakan baju urang jolim, uma. Aro terkena jua ini. Kan berat banar kalau nih. Berat banar. Nah, ini. Wa minaz zulmil muharram an tuzlamal mar'atu min nahwi sidaqin aw nafaqatin aw kiswatin wa huwa dakhilun fi qawli ta'ala layyul wajidi zulmun yahillu irduhu wa uqubatuhu. Termasuk daripada kezaliman lah, jolim nih, nang haram, nang berdosa, bahwa bebinian itu dizolim. Bebinian zolim dengan artinya mahar yang tidak diberikan, ongkos nang kada dijulungi, ya, atau pakaian nang tidak diberikan. Nah, ini. Nah, ini pang kita lelakian nih, artinya tuh, ongkos bini kan sehari semut baras gasan makan. Samut baras tuh berapa, Hair? Ya, samut nang kita ini lain samut nih ini. Samut nang berjalan. Mud tu kan hitungan, artinya takaran ya. Dibanyakakan lah seliter sehari. Seliter sehari. Gasan bini seliter. Itu lengkap nih itu tuh artinya lawan nang segala. Nah, mau pang baras wara. Kawa makan baras lah, mun kada dimasaki. Nah, paksa memasaki. Gasnya, ya kalo. Nah, napa lagi ya? Iwak apa segalanya nih tuh. Nah, baras seliter munnya 10.000 sudah kira sehari nih. Iwak mie iwak 10.000 jua kalo lah. Nah, sayur 5.000 kalo. Tapi itu sekali makan aja. Sedangkan sehari tiga kali makan, nang wajarnya, nang normalnya, nah. Nah. Sedangkan kita makan seliter baras bersamaan lawan bini. Nah. Ya dalam kitab tuh lah, Fathul Mu'in. Waktu itu Guru Sekumpul membacakan. Ya jar sidin artinya kita banyak tamakan hak bini jar sidin. Mun macam itu keadaan nih, berarti berdosa lawan bini. Barang seharusnya seliter gasan inya, lalu seliter berdua lawan kita. Nah, iya, nang kita minta reda. Nah, bahasa kita minta reda. Minta rela. Minta rela artinya umpamanya sama-sama kita. Nah, maksudnya kada apa-apa, Kai, ulun reda aja lawan pian jar. Asal pian jangan meninggalakan ulun jar. Nah, wah, aku kada meninggalakan ikam jar laki. Tiap malam aku ada ja di higa rumah, di higa. Nah, napa? Nah, itu yang minta rela kita lawan bini kalau ada salah tamakan hak bini. Nah, ini berelaan aja nih. Nah, ini tuh Din ai, ikam nih berelaan nih. Jangan kada berelaan kita ya kalo. Nah, ini. Sambil makan tuh nah, umpamanya minta rela aku umpamanya anu Amat lah, minta rela aku umpamanya Adul lah umpamanya. Minta rela aku umpamanya Inur lah. Nah, ya kah. Napa jar umpamanya Inur? Mbah nih seharusnya jar guru jar seliter ini harus gasan ikam, tapi kita makan berdua aja ya kada apa-apa jar umpamanya Inur. Ya kalau rela aja, asal jangan bebini aja, bini makan ku tampar jar nang bini. Kenceng nih kok tak pandak ke gulu jar nang ini. Ah, nabannya ada nih, ini 2 minggu dah ini. Nah, ini. Aja berelaan kada apa-apa ya kah, asal bini aja merelaakan, kada berdosa kita. An, ya kah. Berdosa kita. Minta rela, kada minta rela lawan bini, makan hak bini. An. Maka bini seikung aja, kenapa jolim lawan bini, han? Kada adil lawan bini. Oh, sekalinya temakan kita hak bini tadi. Nah, ini. Apa jangan gengsi Din ai, kalau pang kita merasa anu apa, bah aku laki, bah minta rela lawan bini. Jangan. Ini. Dan itu termasuk di dalam apa nang disabdakan Nabi. Nah, ujar Nabi, layyul wajid zulmun. Yahallu arduhu wa uqubatuhu. Nah, melambat-lambatakan orang nang mampu, ya kah, untuk memberikan sesuatu, membayar hutang kah, mampu tapi kada bayar hutang, zolim jua. Nah, nang boleh artinya disambat urang tu, irduhu, halal kehormatannya, wa uqubatuhu, dihukum boleh. Tawak kenapa kah? Kada bayar hutang apa? Nah, tapi inya dalam keadaan inya mampu untuk bayar. Nah, munnya kada mampu untuk bayar lain kisah, makanya layyul wajidi. Nah, wajid kalau nang ada nang bisi, nukar motor kawa aja, nukar kendaraan kawa aja, hutang, aduh kada mau bayar. Nah, ini. Ya kah? Ai sikayatuhu wa ta'ziru bil habsi wad darbi. Boleh artinya orang tuh di apa ngarannya, disambat macam itu. Tuh kada bayar utang, boleh. Nah. Dan boleh artinya dihukum bil habsi wad darbi, dengan ditahan dan dipukul. Nah, wa ta'khiru ajril ajir, dan termasuk artinya jolim jua melambat-lambatakan memberi upah lawan urang. Au man'uhu minhu ba'dal faraghi amali alladzi syurita alaihi ujrah. Atau artinya kada mau menjulung upah sesudah tuntung inya begawi. Kan bila tuntung nih nah upah. Ah, kada mau upah Din ai. Ah, Udin nih bisa kali, Din. Ah, bisa kalau ngaran tukang pernah nih. Ah, maka nang kada membayar itu beduit kalau urang, Din. Nah, beduit rumah ganal aja Udin kada bayar. Allahu Akbar. Pegawai kah, Din? Dua laki bini. Nah, dua laki bini pegawai kada bayar masih. Mana kah barangnya ta? Di Handil sana. Kan anu bangat banar itu. Ah, nah ya, kasihan Udin. Amun Udin kada merelakan tahalang nih nang masuk surga, nyata banar dah. Kan urang nih begawi sudah lapah dibayari. Kan jadi kita nih mesti artinya apa? Jangan sampai temakan urang nitu nah. Sudahnya nang keluar perjanjian, Din lah, ya kalo, handak membunguli lawan Udin. Bebinian ada jua handak membunguli lawan Udin. Han, ya kah? Handak membunguli lawan Udin. Kada apa-apa jar Udin membunguli, kaya Syahrini jua barangnya jar han. Nah, ini ya kah? Siapa ada kita untungnya kalau makan hak urang nitu? Nah, siapa ada untungnya kita makan hak urang? Amun hidup kada ada berkah. Amun hidup memang nyaman jua nih makan hak urang, mati kena kayapa? Mati itu kena kayapa kita makan hak urang nitu? Ada jua nih duit gasan artinya nah, anak buah nah. Kalinya inya mantupnya barataan. Nah, anak buah ini kada wani. Lawan mandor, umpamanya mandor ya kalo, mun begawi biasa mandor. Mun kada tahu mandor, komandan. Komandan mantupnya. Mandor mantupnya, aduh, ini anak buah. Oh, anu pang, menggugurunuman pang, bungul banar jar. Duit kami dimakan jar. Ah, nah itu nah itu. Ya kah? Duit buhan karyawan jar, dihantup sidin soronganan jar, ya kah? Muar banar kami jar. Nah, ada jua nang kaya itu. Nah, ya kah? Nah, ini. Au man'uhu minhu ba'dal faraghi amman alladzi alaihi ujrah. Qala sallam, qala ta'ala. Ujar Allah napa? Dalam hadis qudsi ujar Nabi, qala sallam, qala Allah ta'ala. Nah, jadi bila ujar Nabi, qala Allah ta'ala, itu ngarannya hadis qudsi. Nah, ya kah? Salasatun ana khasmuhum yaumal qiyamah. Tiga jar Allah Ta'ala nah, nang bemusuhan unda hari kiamat. Ini musuh unda kan hari kiamat. Nah, siapa nang tiga itu? Rajul a'ta bi summa ghadar. Urang nang artinya besumpah. Ya kah? Besumpah, ya kah? Bejanji, benajar, handak membari urang. Atau apa kena jarakannya? Sekalinya imbah sudah tercapai kada menepati lawan ucapannya nitu. Nah, kena guru ai jar, ulun bari pian duit jar. Bila ulun anu jar, kabul bebini jar. Bah, doakan ja jar. Doakan ai nah. Mudahan artinya napa? Mudah jalannya kanya bininya. Nya kada membari duit. Padahal membari duit dia 10 juta, kanya 5 juta aja. Nah, ya aja nih. Kada sesuai. Padahal negur apa aja urang kada dibari duit apa-apa jua. Taga sorang nih, kena ucapan sudah. Nah, payu mangai jar rumah nih jar, ya kah? Ulun bari pian kena jar anu duit jar 2,5 juta jar, ayam jaga ulun tu ulun bariakan kena yang pian jar. Han. Salinya payu dah rumah, mana ada ada. Tahu ingat kah, kada kah, kada tahu jua lawan pendernya nitu nah. Nya kan bisa urang nih kenyamanan bisa kada ingat ya kalo, kenyamanan. Nah, kenyamanan bisa kada ingat. Tapi tahu am pulang tu dasar sing haja jua ya kalo. Kada ingat besing haja jua. Nah, payu rumah mana ada bari duit, mana ada artinya napa bari ayam jagau. Nah, akibat mendustai macam itu, ingkar perjanjian, kenanya ada aja, kena apa ngarannya balasannya. Nah, ini ada aja balasannya kena. Nah, ini apakah, apakah kena tu nang kada diduga-duganya. Kan timbul jurang bahari jangan pina memalar, kau pina telalar. Telalar ni apa din bahasanya? Telalar bahasa Banjar ni. Tahun empat jua kena. Habis nang kita malah 10 juta kada kita julung. Harat duit kita 100 juta nah habis. Ah, akun lah. Macam itu kita. Nah, ini. Itu dunianya pang macam itu. Nah. Makanya bala tu kadang-kadang bisa karena kita artinya kada menepati pender. Nah, ya, kada menepati pender. Maka handak bari tanah jar lawan Udin jar. Timbul kada jadi, julung lawan anu, Haji Usai. Haji Usai himung ai. Udin merana. Bah, ya Udin sesuai pender bahari. Nya kita nang dipenderi urang ni ingat ya kalo. Nah, makanya tu kita nang dipenderi urang ni ingat nang pender tu tahu am tu. Ada jua artinya berniat sudah mewakafakan tanah, mewakafakan tanah kalo. Gasan masjid, gasan sekolahan. Jar urang, Pak Haji, maka pian niatakan sudah bepadah pian sebenarnya pian wakafakan gasan tanah. Tapi ku cabut jar sidin. Nah, ya jua nih. Summa ghadar tu kan membunguli. A'ta bi, urang tu memberi karena aku, ya kan, summa ghadara, kalinya timbul menipu. Nah, iya itu maksudnya di dalam syarahnya, dalam kitab syarah Minhaj apa ngarannya, di Saudi ini Manhajul Imdad itu dinyatakan artinya urang nang basumpah, nang pacangan memberi, masuk aja banajar di situ. Nah, kaya cabutnya, bisa mencabut ke wakaf nih, nih. Jadi aja wakaf jar, mencabut. Maksud diwakafakan tu kada boleh lagi, kan wakaf tu kan ditahan sudah. Jadi cabutnya. Bahaya pang jawabannya. Nah, ini bahaya banar nih ya kah? Wakaf hidup nitu minjami banar ai. Minjami itu nah, daripada menyewa kan artinya. Nah, artinya selama perlu pakai, pakai aja nah kaya itu. Ya kan? Nah, minjami lah istilahnya. Jaka bawakaf sekaligus, nah, bawakaf hidup. Ya kah? Pas sorang mati, jua anak buah jua tanahnya habis, kada mengalir lagi pahala lawan sorang. Dalam kubur nyasal, bah jaka tahu jako, wakaf mati aja jar, daripada wakaf hidup. Nah, bah mati sudah. Ya tahu wakaf mati kan kada kawa diapa-apai lagi. Wakaf mati, mau wakaf hidup nih begaraknya. Nah ini. Itu seikung lah nang jadi musuh Allah Ta'ala. Nah, macam itu. Nah. Wa rajulun ba'a hurran fa'akala samanah. Nah, seseorang yang menjual orang yang merdeka kemudian memakan hasilnya itu. Ini zaman bahari pang lah. Nah, ya kah? Zaman bahari istilah perbudakan tuh ya, kalau urang ini merdeka kada budak. Cuma ngaran artinya abahnya meninggal, mamanya meninggal, hidup artinya napa? Sebatang kara. Ya kah, lain sebatang pohon, lain. Nah, ada sebatang kara tuh jar. Sebatang kara tuh abahnya mati, mamanya meninggal. Ya kalau, nah itu tuh. Coba sakitnya saurangan hidup. Nah, jadi umpat di rumah urang tuh. Zaman bahari pang. Ini jar, bawa aja urang nih jar. Ya kah? Ku jual jar lawan ikam jar. Padanya merdeka, padahal kan budak. Ngarannya kada kawa bedaya, apa, mengadu lawan siapa kan? Kada nang menolongi. Nah, ya kah? Lalu duitnya dimakannya. Nah, itu jadi urang nang dimusuhi Tuhan. Bemusuh Allah Ta'ala nih itu. Atau memperbudak urang nang merdeka di dalam maknanya. Urang artinya, urang ini kan budak kada apa, diperbudak, nah macam itu. Bah, jangan memperbudak urang kita nih ya, kalau diperbudak, oh, kasian urang. Nah, wa rajulun ista'jara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'ti ajrahu. Dan seseorang yang memperkerjakan seseorang, lalu inya tuntung sudah begawi dan kada memberi upahnya. Jaka menungguiakan dagangan urang, nungguiakan toko urang, nungguiakan jualan urang. Nah, tungguiakan lah ikam daganganku, kena ikam kuupah. Kadada mau upah-upah. Ya kah, sebulan begawi situ baik ampih jadi upahnya jua. Nah, rawahu Ibnu Majah ya kah. Rasulullah sallam, "A'tul ajir ajrahu qabla an yajiffa araqahu." Rawahu Tabrani. Ujar Nabi, bari urang nang diupah tu upahnya julungi sebelum karing, artinya paluhnya. Nah, ini. Belum tuntung tapi sudah diupah. Kaya itu Nabi menyuruh, wahini julungi upahnya bedulu, haru bukahnya. Manusianya jua. Manusianya jua keadaannya wahini jua ngalih banar jua. Ada nang dijulungi upah bedulu, kita handak baik nih lah, bukah tukangnya. Kabur ada jua kalau den itu. Nah. Itu ada tukang nang jujur pulang baik begawi, kada diupah pulang han, kaya itu pang keadaan. Wa hukiya annahu hajama hajjaman at-ta'i fa'atahu dinaraini faqalu asrafta faqala la, la dina liman la muru'ata lah. Nah. Daud At-Ta'i artinya ini perguruan kita pang dari segi sanad lah, mengambil ijazah sampai kepada Nabi, Syekh Daud At-Ta'i. Nah. Daud At-Ta'i ini artinya apa? Sidin berbekam buangi darah. Nah, dituri, buangi darah kotor di belakang di mana supaya jangan baku darah. Mulai zaman Nabi dah bekam tuh ada. Nah, ini ya kan. Lalu dibari sidin urang nang membekam nitu duit berapa? Dinaraini, 2 dinar. Ya kan. Sedinar tu 4 gram emas. Sedinar tu 4 gram amas, jaka anu dihitung ke amas wahini. Nah, lalu ujar urang nang membekamakan itu, kebanyakan, ya kah, kebanyakan. Bari banyak banar. Nah, ini. Lalu ujar sidin, la dina liman la muru'ata lah. Tidak ada nilai keimanan seseorang kalau inya kadada beisi, artinya napa? Kepribadian nang baik. Muruah tu kepribadian nang baik. Ya kah? Mun kawa, artinya maksud sidin apa? Pasarannya, pasarannya ya kah? 10.000 begunting, bari 1.000, 11.000 kah? Nah, labihi ya sekitar. Nah, beojek berapa? Beojek ya kah? Tertera di napa ngarannya? Bayar di HP nitu, ya kah, 20.000. Julungi 25.000. Nah, kaya itu labihi sedikit, labihi sedikit. Kalau kita bejualan kanapa takaran, Cah ai? Ya kalo, nah, jaka menimbang gula kah apa? Pas pang pina pas, labihi sedikit. Nah, kada tesalah pang melabihi, insya Allah tesalah. Nah, mun kada mau mengurangi maka tesalah. Melabihi kada mau tesalah, dia labihi dikit. Nah, jaka jual baras kah, betakar baras kah, labihi dikit, tambahi lagi. Nah, itu ya kalo, tambahi lagi. Nah, itu. Jangan pina mampas tu, jangan, kita belabih dikit. Nah, itu. Maupah urang kah, labih dikit. Nah, ya kah? Jaka upahnya sekian, labih kena bah tuntung itu nah, labih sejuta kah, 2 juta kah. Nah, itu ta. Nah, ini. Tapi kaya itu pang jua manusia wahini. Labihi pina itu jua barangnya. Mengoler jua begawi. Nah, dibaiki lah, julang lah nih, diupah dilabihi, upahannya misalnya mengeramik 25.000, diupahi supaya bagus gawiannya jadi 30. Tatap ai nang kaya itu jua dasar gawiannya kada mau baik tu, kaya itu pang bila dilabihi, inya tu dasar gawiannya kada ahli, biar ditambahi duit tetap ai kaya itu gawiannya, mengalihi narai. Baik nang menyuruh urang dasar ahli macam itu nah sekali. Nah. Wa hukiya 'an Syibli qala li khatiri yauman anta bakhil. Ujar Imam Syibli, tegaletek di hatiku ni ada ucapan, pian pamalar. Pian pamalar. Faqultu ma ana bakhil. Jadi dalam hati menjawab jua, aku kada pamalar. Faqala bala anta bakhil. Ujar dalam hati tadi beucap pulang, kada, pian dasar pamalar. Faqala ma ana, aku kada pamalar. Faqala bala anta bakhil. Pian dasar pamalar. Ya kaya itu dalam hati batinnya cuma ada beucap macam itu. Nah, geletek di hati. Dijawab geletek tadi, aku kada pamalar. Geletek pulang menjawab pulang, ikam pamalar, sampai tiga kali kaya itu. Nah, sampai tiga kali macam itu. Fanawaitu anna awwala syai'in yuftahu alayya u'tihi au faqirun alqahu. Nah, lalu dalam hati berniat, bila ada urang hari ini menjulung napa, menjulung napa, membari napa kalawan aku, kubariakan. Ya kah? Kepada urang fakir nang panambaian tatamu lawan aku. Nah, ini. Fama tamma hadzal khatir hatta dakhala fulanun sammahu bi khamsina dinaran. Balum tuntung begeletek di hati ini. Begeletek nang artinya napa? Balum aku berniat nah. Bila ada urang menjulungi duit, balum tuntung begeletek, kalinya dasar ada langsung urang menjulungi duit. Nah, ini. Saya timbul ada aja urang, ya kah, menjulungi duit, memadahakan, guru tu jar, tu guru isinya 50 dinar. 50 dinar. Nah, 50 dinar. 50 dinar tu 200 gram amas, Din ai. Bah, 200 juta wahini kan. Nah. Fa akhadtuha wa kharajtu. Kuambil ai urang bari. Tarima ai, sambut ai. Bawa ai bejalan. Nah, fa awwalu man laqiyani faqirun dharir au qala akmah. Lalu jar sidin, awal-awal pada ketika itu urang nang betamu lawan aku, urang nang susah. Imbah itu picak pulang. Nah, picak, ya kah? Ada melihatnya tuh. Au qala akmah. Buta sama aja lah. Picak lawan buta. Buta bin picak. Nah. Baina yadayya muzayyinun yuhalliqu sya'rahu fanawaltu dzalik. Lalu di hadapanku ini ada tukang gunting. Tukang gunting baapa? Mengguntingakan rambut urang susah nang picak tadi, ada melihat tadi. Nah, karena aku penambaian terdapat lawan artinya napa urang susah nih, fanawaltuhu dzalik. Kujulung ai nang tak beniat kalau dalam hati. Bila aku terdapat duit nah urang bari ke apa hari ini kan kubariakan. Lawan urang susah nang penambahan aku tetamu. Ya tetamu urang nang susah picak tadi begunting inya. Nah, julungakan ai lawan artinya napa? Lawan urang nang picak nitu tadi. Nah, nitu. Lalu kujulung jar sidin ya kah, fana'autu dzalik. Faqala ya kah. Fa'atahal muzayyin. Faqultu innaha dananiru. Farafa'ahu ilayya. Nah. Jadi imbah dijulung nitu urang susah tadi Din ai. Ya kah? Nah. Sekali dijulung apa lawan tukang gunting. Nah, lalu Imam Syibli tadi beucap, itu duit pintar ai. Lain deduitan. Urang buta pang, kada melihat kan. Tu duit, lain deduitan kujulung tu. Lalu inya apa, menengadah macam itu. Kada melihat pang, cuma cangang gitu. Matanya kada melihat pang. Apa, mengikuti suara. Nah, lalu urang fakir tadi napa ni beucap napa? Nah. Amma qulna laka innaka bakhil. Lalu jar urang susah tadi, sudah kalo ulun padahakan, pian pemalar. Nah, kenapa jadi padah pemalar, Bang? Artinya kan, aku menjulung di ikam nah duit nah. Itu duit gasan ikam mun kayaknya. Nah, kan sudah dijulung, tuh terserah urangnya lagi. Macam itu kalo. Nah, artinya itu berharga banar. Nah. Hanya urang susah ni dengan mudahnya nah julung lawan apa? Lawan tukang gunting. Nah, ya kan. Fanawalat, qulna laka innaka bakhil. Fanawaltuhal muzayyin. Nah, ya kan. Lalu julung pulang lawan tukang gunting tadi. Faqala aqadtu baina yaday hadzal faqir aqadtu ta'ala alla akhudha ala khallaqati syai'an. Jar urang nang tukang gunting tadi, padahakan sudah duit nih, duit nah. 50 dinar. Jar tukang gunting napa pulang? Aku mulai terduduk di sini nah sudah teniat kada akan pernah maambil upah lawan tukang gunting, lawan artinya lawan urang susah nih, han. Padahakan duit sudah. Nya beniat, oh, kuatnya niatnya nih tuh. Kuatnya niatnya tuh kada baubahnya tukang gunting. Ya kan, aku kada maambil upah apa-apa hari ini jar. Kada maambil upah, mun 10.000 ha urang membari. Pak urang sejuta, aku ambil lain ini jar. Kena aja aku sedekah aja nah. Bisa baubah kaya itu kalo. Ini kada, ini kada, ini han haratnya urang nitu tuh. Kada kawa apa mandustai hatinya, kada ingkarnya ya kah. Nah. Qala fa akhadtuha, lalu jar Imam Syibli napa? Kuambil ai nang apa ngarannya, nang 50 dinar tadi, wa dzahhabtu ilal bahar. Kubawai ke laut, faramaitu biha fihi, kutimbaiakan ai lagi situ jar sidin. Nah, artinya napa ngarannya? Ya kah? Berat untuk menjadi urang nang pemurah nitu. Dan dalam riwayat itu jangan sampai kita jadi pemalar. Nah, jangan sampai jadi pemalar. Gara-gara artinya, ya kah? Nah, sayang lawan harta. Nah, lawan tu kan sudah beniat. Tu kan kisah tu kisah beniat. Nang tadi beniat. Nang bahwasanya bila urang beniat karena Allah, lalu inya artinya napa? Menyalahi, termasuk urang nang napa tadi? Nah, musuh Allah Ta'ala nitu kisahnya. Itu tukang gunting aja urang nggak? Nah, tukang gunting aja urang nggak? Beniat sudah inya, artinya kada handak maambil duit lawan urang nang diguntingnya ini, urang nang susah ini. Ada nang artinya apa? Menjulungi duit, tetapnya kada membari. Tetapnya kada maambil macam itu. Ah, ya kah? Ya kah? Ada jua urang aja kalau saya berjanji tidak akan pernah menerima sogokan dan tapalan kalau sedikit. Nah, awa mun banyak. Ya. Hei, ini nang gawat nih, ini ya kah? Nah, tiga situ dibaca dulu ya kah? Nah, ini ya. Semoga Allah senantiasa melimpahkan rahmatnya lawan kita berataan, mampuni dosa-dosa kita dan kesalahan kita baik disengaja ataupun kada. Mudahan kita selamat dunia akhirat, dikabulkan segala hajat, usaha rezeki daripada yang halal, mati beriman, mati beriman ya Allah, mati bin husnul khatimah, selamat dunia akhirat, masuk surga bi ghairi hisab, bi jahin nabi wa bi alin nabi wa bi sirrin nabi sirri suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.